Moien an häerzlech wëllkomm hei bei der zweeter Episode vun eiser drëtter Staffel vu Minecraft Highlander, dës Kéier an der Team-Ausgab. An hutt hei erëm 3 Perspektiven, dat heescht dir kënnt entweder dir zwou Perspektiven aus dem Team 2, dat ass den Pit an den Mister Go, an dann hutt der nach eng Perspektiv aus dem Team 1, dat ass dann meng Perspektiv, dem Bongosmasher seng. De Problem ass allerdéngs, mir haten e puer technesch Schwieregkeeten, dat heescht et ass vill Material verluer gaangen an ech soen net genau wéi vill Material verluer gaangen ass, fir dass der net wësst wéi laang et nach ongeféier dauert. Mee wat ech ka soen, dat ass, dass e Stéck vum Material vun dëser Episod scho mol feelt an jo, dat deet mer och leed, mee kann een elo näischt drun änneren. Dat heescht dir musst deen Deel da wahrscheinlech aus der anerer Perspektiv vun entweder vum Mister Go oder vum Pit kucken an jo, klickt einfach op ee vun den Links do an da gitt der direkt dohinner geféiert. Nach 3 Sekonnen. 3, 2, 1. Ciao.